Nash. Poole. O, sodliad hyfryd ac yna'n derbyn y bel yn ôl. Declan Poole, Poole at Woodcock, Woodcock, y bel disgyn i Noah Edwards. O, am arbediad! Arbediad o'r safon ucha gan Alex Pennock. Oedd hwnna yn mynd i'r gornel yn destlus gan Noah Edwards. Rhys Hughes un at y postyn gosa, mi darodd i'r traws, dwi'n siŵr ydy hwnna wedi croesi'r llinell. Naddo! Y gic gornel yn cael ei chwipio i fewn gan Rhys Hughes. A rwsyd rywfodd y bel yn cael ei chlirio gan amddiffyn Llanelli. Dyma Woodcock, Woodcock traed sydyn Rhys Hughes. West. O, mi greodd le i gael yr ergyd ac yn taro'r postyn. Callum West. Hanner cyfle. Bron a manteisio. Yr ergyd heibio i Alex Pennock. Ond y postyn yn achub Llanelli. Dyma Callum West. Mae gen fo le, mae gen fo amser y fan hyn. Allan at Rhys Hughes. Hughes chwipio'r bel i fyny'r cwrt at Oswell. Oswell a'r bel i gefn y rwyd. O, mi oedd Ben Nash yn cam sefyll. Fo gafodd y cyffyrddiad ola, y capten. A mi oedd Ben Nash fymryn y tu hwnt i'r amddiffynwr ola. Kai Edwards. Bel hir y gyfeiriad. Rhys Hughes, Hughes yn ennill y meddiant. Hughes a'r croesiad. Neb yna i fanteisio i'r tîm cartra. West. A'r gic gornel, y peniad efo'r bel i fewn i gefn y rwyd. A Jacob Cook sydd yn dathlu. Wel, mi oedd amddiffyn Llanelli yn cysgu. Gic gornel yn cael ei chwipio i fewn a'r cyffyrddiad ola gan Jacob Cook. Edwards. Bel hir wedi gweld y golwr oddi ar ei linell. Fymryn yn is. Os o hwnna'n nghefn y rwyd. Rhys Hughes gadael y bel i Callum West. West y peniad dros y traws gan y golwr. Mi oedd Jason Oswell yn ei chanol i, mi oedd Kai Edwards yna hefyd. Arbediad da gan Alex Pennock i'w gwyro hi am gic gornel. Rhys Hughes. Hughes, mae Woodcock ar gael ar yr ochr bellaf. Hughes, Hughes, os y gyfle am yr ergyd, mae'n disgyn i Callum West, West, creu lle am yr ergyd, o na chi gol! O na chi gol gan Callum West! Oedd y bwriad yn amlwg, troi ar ei droed dde a'i chrymanu hi yn berffaith i'r gornel bella. Tasa Alex Pennock droedfedd yn dalach fysa fo ddim wedi cyrraedd hwnna. Hughes. Bale rownd y gornel at Roberts unwaith eto. Roberts! Mae dal yna ond Sean Cronin oedd yn gry. O, pas lag gan Gibbings. Bale rownd y gornel. Oswell! Mi nath Pennock yn dda i gwylio i'r holl ffordd. Mi oedd o'n ddiogel y tu ôl i hwnna, Alex Pennock. Canfod Alex Bonthron, Bonthron yn edrych am Tristan Jenkins, Jenkins, Dan Roberts di'r amddiffynnwr i gei cona. Mae yna ddau yn y cwrt yn disgwyl amdani Jenkins ar ergyd. Mi oedd hi ar y targed. Cyfle prin i Lanelli yn yr ail hanner yma. Rhys Hughes, Hughes. Mae lech ar yr ochr bella gan Harry Franklin, Franklin. Franklin. Trai da gan Harry Franklin. Creu lle am yr ergyd! O, oh, mam bach i! Am gol gan Harry Franklin. Oedd hwnna fel bollten i'r gornel bella. Y triphwynt yn ddiogel. Cei Connah tair. Llanelli dim.